Second Corinthians chapter 7 verse 1, egameni likaJesu. KubaseKorinte besibili chapter 7 verse number 1. Sihloko sithi lithempeli laNkulunkulu lophilako. Bazalwane, njengoba letethembiso titethu, asitihlante kuko konke lokugcwelisa umtimba nemoya. Siphile impilo yobugcwele lokuphelele nokwesaba uNkulunkulu. Haleluya, haleluya, iphindze, Nkosi. Bazalwane, njengoba letethembiso titethu, asitihlante kuko konke lokugcolisa umtimba nomoya. Siphile impilo yobugcwele lokuphelele nokwesaba uNkulunkulu. Haleluya. Awuvule 2 Corinthians 3 verse 18, egameni likaJesu. Haleluya. Sitawugcina ngalo Jakobe, egameni likaJesu. Lilokuthanda sengathi unganda, Baba. Sengathi unganda. Hallelujah. Second Corinthians chapter 3 verse number 18. Ngakho thina sonke lesibuka ngebuso lebembuliwe inkhatimulo yeNkosi ibonakala kithi njengasesibukweni. Sibe siguculwa sibe njengaye ngokusuka ezingeni lelitsite lenkhatimulo siye kulelinye lizinga. Ngulowo-ke umsebenzi weNkosi lengumoya. Hallelujah. Hallelujah. Uyakhuluma lo mbhali la egameni lika Jesu, uthi asitihlande egameni lika Jesu kuko konke lokugcolisa umtimba nemoya. Hallelujah. Hallelujah. Uthi siphile bungcwele ngalokuphelele egameni lika Jesu. Uphinde uyaqhubeka ngale chapter 3 egameni lika Jesu, uthi njengoba sibuka egameni lika Jesu, masikubuka ngebuso lobembuliwe, la kufanele ukuthi wena ufunde Kristu egameni lika Jesu ekwendeni kwakho konke. Haleluya. Uthini kithi uNkulunkulu egameni lika Jesu? Usibidele ukuthi egameni lika Jesu asitihlande kuko konke lokugcolisa umtimba nemoya egameni lika Jesu, ngoba ngeke sikwati kusuka ezingeni siye ezingeni. Kwamele ukuthi nangabe sowuhamba ngebugcwele, emazulu akususe ezingeni akuyise ezingeni egameni lika Jesu, futhi eKristu ngetento takho. Haleluya. Siphelelile sibandla laNkulunkulu kuthi asesihlole thina namhla siyawukhunjutwa ukuthi vele imitimba yethu isahlantekile yini, vele umoya wethu usahlantekile yini egameni likaJesu. Bese uyakhuluma ke Jakobe ngale, athi hayi khona sehlulwa lwini. Ngabe wena uhlulwa yini? Haleluya, haleluya. Sehlulwa lulwimi. Lulwimi lusilidele etinkingeni, lulwimi lwasilidela ekuhluphekeni, lulwimi lwasilidela etikhulumeni, kepha uNkulunkulu lonemandla ekuthobisa tonke tilimi egameni likaJesu ukhona namhla nyakatho egameni likaJesu. Jakobe, egameni likaJesu, lilowo uthanda ocetha. Hallelujah. Hallelujah. Sehlulwa lulwimi. Mhlawumbe ngabe sesiphila impilo yemngcwele ngalokuphelele, mane isale elulwimini egameni likaJesu. Kepha kunendvodza lokuKristu igama lakhe lothobisa tonke tilimi. Tilimi bese tiyavuma. Tithi. Sewuthotsisiwe, sowuphila ngebugcwele egameni likaJesu ngalokuphelele. Hallelujah. I love verse 5 also. Jakobe chapter 3 verse number 5. Sihloko sithi lulwimi. Kanjalo nolulwimi lusitho lesincane. Kanti lutigabatisa ngetintfo letinkulu. Asenibuke nje. Umlilo lomncane wokhela lihlathi lelikhulu. Lulwimi lungumlilo. Lulive lebubi. Lulwimi lusifo lesingcolisa wonke umtimba. Hallelujah. Hallelujah. Uthi egameni likaJesu lulwimi lusitfo lesincane kanti lutigabatisa ngetintfo letinkulu. Hallelujah. Hallelujah. Lulwimi luneminyango lemibili. Kuya ngawe ukuthi uvula muphi umnyango empilweni yakho egameni likaJesu. Uyakhuluma uNkulunkulu ngalebuzanga egameni likaJesu. Uthi egameni likaJesu lulwimi lunemandla ekuphila newekufa. Kuya ngawe ukuthi ulisebenzisa kanjani egameni likaJesu. Baningi namhla baphila impilo yelusizi ngenxa yolulwimi lwabo. Bavula umnyango lo-wrong, bavula umnyango wenhlupheko egameni likaJesu ngelulwimi lwabo. Hallelujah. But uthini lo mbhali namuhla? Uthi asitihlande kuko konke egameni likaJesu lokugcolisa umtimba nemoya. Ngalamanye amagama lulwimi lwethu egameni likaJesu nangabe sikwati ukukhuluma kahle luyasigcolisa. Lulwimi lwethu nangabe sikhona ukukhuluma kahle luyakhona ukuthi lusilidele to our destinies egameni likaJesu, ngoba lulwimi luyakhona ukukwenta ukhona ukuchubeka nempilo. Hallelujah. Baningi namuhla egameni likaJesu bavula umnyango lo-wrong ngelulwimi lwabo, batitshela ukuthi bona bayahlupheka, abayuze baphume kule nkinga, batikhandza bahleti khona ngoba uNkulunkulu uyawafakazela emavi abo. Hallelujah. Ngiyathandaza namhla emini egameni likaJesu unikele ulwimi lwakho kuNkulunkulu uthi Nkosi sita mine ngelulwimi lwami ngikhulume kuphila, ngivula umnyango wekuphila hhayi wekufa. Uvule muphi umnyango ngelulwimi lwakho? Hallelujah. Emnyango loyivulile egameni likaJesu, bathi namhla kuyothotshiswa tilimi kutsonga matholo kasawukhotha nezilimi. Ngelulwimi lwakho ungakha uphinde uphilise. Ngelulwimi lwakho ungabulala uphinde uphilise. Uvule muphi umnyango? Ngelulwimi lwakho ungaxabanisa. Ngelulwimi lwakho egameni likaJesu ungakhuluma lokubi egameni likaJesu. But namhla ngiyathandaza kuthi tihlande kuko konke lokugcolisa umtimba nemoya egameni likaJesu. Uthi lo mbhali lulwimi lwakho lungawugcolisa umtimba, lulwimi lwakho lungawugcolisa umoya. Bangakhi lobalimatile uthi uyalungisa. Haleluya. Bangakhi lobalimatile uthi uyalungisa. Namhla sizonikela ilimi yethu kuthi Nkosi lolulwimi lolu lusikhiya lwekuvulela impilo empilweni yami egameni likaJesu. Bengivula umnyango lo-wrong wekuhlupheka ngoba konke lebengikukhuluma akukaze kwangisiza. But nayi le Nkosi yenkazimulo ngitsonga amatholo Ukhuluma Davide ngalelinye ilanga egameni likaJesu. Hallelujah. Ubonile ukuthi imtimba yethu ingcoliswa yini. Ubonile ukuthi umoya wethu ungcoliswa yini ngemagama lakhulunywa kuwe egameni likaJesu. Mhlawumbe akabanga mahle, kepha naye lenkosi yenkatimulo, lenkosi emagama lakhulunywa ngempilo yakho, noma ngabe waqalekiswa, naye lenkosi yenkatimulo lephula teqalekiso emagama lakhulunywa, naye lenkosi yenkatimulo lethobisa lulwimi lolufungako naloluqalekisako nalolukhuluma kungaphumeleli egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Chubeka Nkosi, egameni likaJesu. Naye lenkosi yenkatimulo, egameni likaJesu, letsaphila emitimbeni yethu leseyile, egameni likaJesu. Abanye sebasetinkingeni, egameni likaJesu. Lulwimi nje loluncane nje abafake emaqaleni, abafake ekuhlupheleni, kodwa le nkosi yenkatimulo nakuhlitele kona lokho, ephula tiqalekiso nemajoko lomubi netikhulumo letimbi letibhekiswe kuwo, egameni likaJesu. Thobise nemehlo lama labuke wena, egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Lulwimi lusipho lesingcolisa wonke umtimba. Lwakhela yonke impilo ngemlilo, lulunyekwa sibongo. Haleluya. Lulwimi lulive lemubi. Haleluya. Khulumani ngelulwimi lwakho kubantfu bakho, ngekhaya lakho, egameni likaJesu, ngemsebenzi wakho, egameni likaJesu. Ukhuluma ini? Haleluya. Uthi uNkulunkulu lulwimi, egameni likaJesu, lulive lemubi. Kwamele ukuthi kuthotshiswe namuhla lelive lemubi elingakhoni ukukhuluma kuphila empilweni yakho. Haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Sanakwenteka ukhona la ngekhathi awukhona ukulikhontrola, egameni likaJesu. Ikhona le nkosi yenkatimulo, egameni likaJesu, lekhontrola tonke tilimi. Phela nawe uyawutinikela ngalokuphelele, utihlante ngokonke lokugcolisa umtimba nemoya. Haleluya. Bona Nkulunkulu. Haleluya. Yonke indlela yetilwane ingathanjiswa. Ngisho tinyoni netilwane letihamba ngesisu netilwane taselwandle. Vele bantfu batitsambisile. Vele bantfu batitsambisile letilwane, kodvwa kute longatsambisa lulwimi. Lububi lobuyalukako. Lulwimi. Niyazi ukuthi abazalwane silala sikhona khona nathi sisifakile isandla ngelulwimi lwethu. Haleluya. Ngenxa lokujabulisa kokunye kunaKristu lobona konke ukuthi utimisele kangakanani ukuthi akususe ezingeni akuyise ezingeni, utihlande ngokonke lokugcolisa umtimba nemoya, egameni likaJesu. Ukhona Kristu lothobisa lulwimi. Haleluya. Kodwa kute longathambisa lulwimi, lububi lobuyalukako, lugcwele shevu lobulalako. Lunjani lulwimi lwakho? Alungagcwali shevu lobulalako yini empilweni nakubantwa bakho nasemndenini, wherever? Lunjani lulwimi lwakho? Khona le nkosi engathi egameni likaJesu utsonga amatholo asawothi nezilimi. Verse 9. Ngalo sibonga inkosi loMbabe, nangalo sicalekisa abantu labentiwe baba ngumfanekiso waNkulunkulu. ukuthi emlonyeni munye. Haleluya. Kuphuma kubusisa nekucalekisa. Uthi lo mbhala kufanele kube njalo. Akufanele kube njalo. Egameni likaJesu. Kuze impilo yakho ibe ngeqhubekako, khuluma kuphila ngempilo yakho. Egameni likaJesu. Noma simo ungasiboni ukuthi sihamba kanjani, but khuluma kuphila. Ngoba na ukhuluma kuphila egameni likaJesu uNkulunkulu uyawafakazela emazwi akhe. Egameni likaJesu utawehlisela kuphila empilweni yakho. Haleluya. Ene na ukhuluma kuphila utawukhona ukuqhubeka egameni likaJesu ngempilo. Kodwa na ukhuluma kufa konke kuyema, impilo ibe stagnant kanti indzaba lulwimi. Kepha namhla kuyathotshiswa tilimi tonke egameni likaJesu. Kwathotshiswa lulwimi lwa-Isaya ngalenye ilanga wathi yesimakadze njengoba mina ngiphile emkhatsisini webantfu labatitsebe tabo tingcolile eve mazulu asayehla egameni likaJesu aphethe lilahle ngeludlawu ashisa tindzebe temlomo. Ayuthinte baba uthi uthinte phela Isinde. Watibona igama likaJesu wathi ngilakhathesini webantfu labatindzebe tabo tingcolile ngingenta njani noNkulunkulu kuze ngibe ngilohlobile ngikhone kusebenziseka. Wakutshela emazulu, emazulu ehla ngemaboni awo athumela egameni likaJesu lilahle lelafike lashisa tindzebe egameni likaJesu. Wamkhali aqhubeka nempilo. Khuluma nemuntu lokudzinga ukuthi kushiswe tindzebe temlomo ukuze impilo yakho itawuqhubeka egameni likaJesu. Nawuyifundza le ndzaba ngale ku-Isaiah chapter 6 vula makedlamini egameni likaJesu. Nawuyifundza le ndzaba egameni likaJesu abesabonile Isaiah ukuthi akakhulumi nalomdzala wesisuku kuthi Nkosi sita mine ngamphathisini walabantu angiyiboni i-direction ngoba ngeke uyibone i-direction usesemkhathisini webantu labatindzebe nabo tingcolile. I-direction uyithola emva kokuba nawutibone kuthi awusiko kahle, umtimba wakho ungcolile nemoya wakho ungcolile ngenxa yelulwimi lolulive lebubi uthi ngisangayilungisa le nto. Haleluya. Afundza verse 6 my dear. Isaiah chapter 6 verse number 6. Kepha lelinye lemaserafi landiza leta kimi, liphethe lilahle lelivuthako esandleni salo, laliliphethe ngeludlawu elathini. Kepha lelinye lemaserafi landiza leta kimi, liphethe lilahle lelivuthako esandleni salo, lelalilithethe ngeludlawu elathini. Lafike latsintsa umlomo wami ngalo lathi, buka, lokhu lokutsintse umlomo wakho, ngako licala lakho selesuliwe. Haleluya. Haleluya. Sidzinga ludlawu. Haleluya. Lilahle lelita ngeludlawu tewushisa tindzebe tetfu kuze sitawuyibona inkosi, kuze sitawukhona kuthola ne-instruction levele ekhaya, kuze utawukhona kudirecteka, kuze utawukhona kugayideka egameni likaJesu. Siyadzinga lelilahle lelitawushisa tindzebe tetfu, sawufundza kusukela namuhla kukhuluma kuphila ngetintfo tetfu, ngebantwa betfu, ngemabhizinisi etfu, ngako konke kwetfu egameni likaJesu. Watibona Isaya. Sekatibonile, wamtshela lomdzala wetinsuku. Haleluya. Wathi sekamtshelile, amkhana athole i-instruction egameni likaJesu. Lalela namhlanje ngikutshele kutsi sewushisiwe umlomo, setishisiwe tindzebe, i-direction tayibona noma ngabe bowungayiboni. Egameni likaJesu utakulidela to your destiny egameni likaJesu. Haleluya. Noma ngabe bekumnyama kangakanani, vumela le Nkosi yenkazimulo nimsengayizala egameni likaJesu. Haleluya, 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 haleluya. Ngalesikhathi letindzebe temlomo tishisiwe, uthola i-direction lengcono letakulidela to your helpers, tawuniketa i-direction yemazulu egameni likaJesu. Cela kuthandaza nebantu nabathi, Nkosi, egameni likaJesu tsintsa tindzebe tami, thobise lulwimi lwami. Vele bese ngilahlile ithemba, sengisho ukuthi mina vele ngiyophumelela, kepha nakuthotshiswa leto tilwimi letikhuluma siqalekiso empilweni yakho egameni likaJesu. Senekwenteka kube kwakhulunywa ngempilo yakho kuthi ngekuze uqhubeke namhla sowephula leto ticalekiso. Inkosi yenkazimulo ikhona. Isuthile Moya Ongcwele. Uthile Baba. Izinto Kuthiwa Isaya setishisiwe tindzebe, wase uyathunywa, waba ne-movement leyabakhona. Khuluma nemuntu leyimpilo yakhe i-stagnant egameni likaJesu, naye soze ufikelwa ngabata Nkulunkulu kuthi uthi lo Nkulunkulu usekhona, ukuphuma kunje, but uthi uNkulunkulu ayikhona, angithobise tilwimi kuze utewukhona ukuchubeka nempilo, uphile, uqhubeke uye embili, uphakame, usuke ebandleni uye ebandleni egameni likaJesu. Akhona lamandla, akhona lamandla, akhona lamandla. Khulekela uNkulunkulu. Praise him isahlabelela egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Kugcwele.